me chanu hi traffic police hian man atuma ma se pasal ni om tak som eng pa hian kanu pui hi gai me ka min khathiam la man lo me ta che atia ma se traffic police pa hian gai lo ni ti a kha thei ngal vek chu chu eng wange le ama sobeka chuan henu hian phei khok sang takabuna chuta tang chuna gai lo ni ti kan kha theya adot to chu helaya meizel bung hi imunga a hmuya lipstick rong po alakai hi gai chungin meizel an zungai me ulova chu wangin henu hi agai lo ni ti kan kha thei ta ni an panhe singai hian tu zok hinge meichia tak tak zok yu kha theiam henu hi meichia tak tak zok chu nia hei hi chu ian chen chuan a kap khian tala meichia ni lo ni ti kha thei ngal mayang an ni pani hi an wangwang tala tu hi nge lo om zok kha theiam henu hi a lo om zok me rani a chan chu a game khelna ni om taka hian thisen akaya nei ti imu thayang ani pani zinga hian tu zok hinge ai ti zok le hei zok hi a chu ni a chan chu no pang kum tling lo chu motor khal ti lo tu ani ya ti lo tu ka ti ti ani hei hi chuan chem te khoi ti nga a tho nangin rang takin a chu sak le mai thei zo ani an zinga hian tu hi nge zo ti tu lem lem i khai mai theim hei hi chu a olani alai mi hi nia a chan chu a in chei dan atang hian kan kha theya zo ti tu tak tak chu zom takin a in chei tu ania an nu te bu lang thro hian a in chei tu ani lo ni khoi no pang zok hi nge him lo le a him lo chu gas alakal tu khi nia a chan chu nu khian phone na biak san dai maya hei zok hi chu a in chei lai nia a hui le zawanga a fa pa hi ba hmu mai thei zok do na hei ve thung chuan phone na be daya phone biak lai chuan thil dang hi kan kha to thlen lo ni ati ki tiam an zinga hian mi thi to na om ve a chu chu tu hi nge kha theiam mi thi to chu an hnunga hian a oma ram huai ni mai thei ni an zinga hian tu hi nge rai puak mek ning le hei hi chu adik bek ka khabik lova ma se ka kin dan mai chuan di na hi ni ka ringa ala no pan mela haraya chu wangin a ru po a ha le ani ran oma medang ho po khi an ni ve thei thowa ma se di na hi ani ka ring beka nang tu bek hinge ikin ve ti ha comment la malo soida a chan nya ni lo soidon ni o Inhale